Salmo 145 del 1 al 14. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre eternamente y para siempre. Cada día te bendeciré y alabaré tu nombre eternamente y para siempre. Grande es Jehová y digno de suprema alabanza. Y su grandeza es incomparable. Generación a generación celebrará tus obras y anunciará tus poderosos hechos. En la hermosura de la gloria de tu magnificencia y en tus hechos maravillosos meditaré. Del poder de tus hechos estupendos hablarán los hombres, y yo publicaré tu grandeza. Proclamarán la memoria de tu inmensa bondad y cantarán tu justicia. Clemente y misericordioso es Jehová, lento para la ira y grande en misericordia. Bueno es Jehová para con todos, y sus misericordias sobre todas sus obras. Te alaben, oh Jehová, todas tus obras, y tus santos te bendigan. Adoran de tuya rodilla, de tu poder. Para hacer saber a los hijos de los hombres sus poderosos hechos y la gloria de la magnificencia de su reino. Tu reino es reino de todos los siglos, y tu señorío en todas las generaciones. Sostiene Jehová a todos los que caen y levanta a todos los oprimidos. Tú eres increíble, invencible. Tú eres increíble, invencible. Poderoso, invencible, admirable, grande, fuerte Dios, Rey de reyes, asombroso, incomparable. Eres increíble, todopoderoso, grande, eres increíble. Venciste las tinieblas, Cristo exaltado estás. Oh, oh, oh. Oró Elías, descendió el fuego, y los profetas de Baal de ahí huyeron. El pan del cielo dio a su pueblo, Él nos ayuda. Eres increíble, todopoderoso, grande, eres increíble. Venciste las tinieblas, Cristo exaltado estás. Oh, oh, oh. Reprende el viento, calmó las aguas, estaba Lázaro en la tumba y le dio vida. Tan poderoso que su palabra dio libertad al Gadareno. Eres increíble, todopoderoso, grande, eres increíble. Venciste las tinieblas, Cristo exaltado estás. Oh, oh, oh. Increíble, invencible, mi Dios, solo tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú eres increíble.
tú eres increíble, invencible. Mi Dios, solo tú, eres increíble. Todopoderoso, grande, eres increíble. Venciste las tinieblas, Cristo exaltado estás. Oh, mi Dios, solo tú, eres increíble, invencible. Mi Dios, solo tú, eres increíble, invencible. Mi Dios, solo tú, eres increíble, invencible. Mi Dios, solo tú. El Señor ha sido bueno con nosotros. Él nos ha llenado de bendiciones durante todo el año. Nos ha dado abrigo, sustento y alimento. Él nos ha librado de la enfermedad o nos ha curado de ella. Nuestro Dios ha sido tan bueno que nos ha ayudado en momentos difíciles. Él nos ha dado fortaleza. Nuestro Dios nos ha acompañado en cualquier situación. Nuestro Dios es increíble. Por eso hoy queremos expresar nuestra gratitud a Él. Te acompaño a que hagamos esta oración. Amado Dios, te damos las gracias porque tú eres nuestro Dios todopoderoso, porque has mostrado tu amor y tu bondad para con nosotros durante todo este año. Nos ha llenado de bendiciones y aunque hay veces no le hemos pasado tan bien, sabemos que tú nos has acompañado, que tú nos fortaleces y tú nos ayudas. Queremos darte gracias por todo el alimento, el sustento, la salud, la familia y un sinfín de cosas. Gracias, Padre, porque estás con nosotros y porque eres nuestro Dios todopoderoso e increíble. Te alabamos y te glorificamos esta noche por todo lo que nos das y también lo que no nos das. Y todo te lo pedimos y te agradecemos en el nombre de Cristo Jesús. Amén y amén. Josué 1:8. Nunca se apartarán de tu boca te liberaré, sino que de día y de noche meditarás en él, para que guardes y hagas conforme a todo está escrito, porque entonces harás sobretar tu camino y todo te saldrá bien, y todo te saldrá bien. Gracias a Dios que cuide mucho y que estamos en esta casa juntos y por la salud de Abelitos y por el trabajo de papá. Y gracias a Dios que cuide a nosotros, mi Abelito, los Abelitos, mamá, papás, mamás y yo. Adiós. Hola, yo soy Toñito, tengo 4 años. Le vengo a dar gracias a Dios porque ganó el equipo verde, por mi casa y por los alimentos el día de hoy, por nuestra salud, por mis tíos que estamos bien, por mis otros tíos, por todos que estamos bien, por mis abuelitos que estamos bien. Hoy quiero dar gracias a Dios por mis padres y mis hermanos, por su Hijo Jesús que vino a la tierra por amor a nosotros. Te amo, Dios. Doy gracias a Dios porque mi papá durante esta pandemia tuvo trabajo y que al igual a mis tíos
y que siempre los cuidó. Y a pesar de no poder asistir a la iglesia, no nos hemos alejado de ti y gracias por cuidarnos. Mi acción de gracias es porque mi mamá está bien, no le pasó nada, porque mi tío murió y estoy triste, pero sé que él está con Dios porque él era buena persona, leía todas las noches su Biblia y aceptó a Cristo en su corazón y yo creo en las promesas de mi Dios. Doy gracias a Dios porque mi familia tiene salud y cuando se han enfermado los ha sanado y también por todas las bendiciones que me ha dado este año. Debemos depender en todo momento de nuestro Dios y orar constantemente como lo hacía Daniel. También debemos de confiar que Dios nos dará la victoria, no importando qué difícil o grande sea la prueba. Recordemos a David, que era un simple pastor y venció a un superguerrero, porque él salió confiando en el poder de nuestro Dios. Dios quiere que seamos como estos dos hombres, niños de fe, niños valientes, niños de oración, que confiemos en el poder de nuestro Señor. Salmo 139, del 1 al 7. Oh Jehová, tú me has examinado y conocido. Tú has conocido mi sentarme y mi levantarme. Has entendido desde lejos mis pensamientos. Has escudriñado mi andar y mi reposo, y todos mis caminos son conocidos. Pues aún no está la palabra en mi lengua, y aquí, oh Jehová, tú la sabes toda. Detrás y delante me rodeaste, y sobre mí pusiste tu mano. Tal conocimiento es demasiado maravilloso para mí, alto es, no lo puedo comprender. ¿A dónde vienes de tu espíritu? ¿A dónde vienes de tu presencia? Gracias, Jesús, por cuidarme y por cuidar a mi familia. Te amo. Diles a Dios por mi familia, por mi vida, por mi tía Pame Chula, por mi abuelo Oli, por mi tía Lupe, por el abu Tete, por la Sane, por mis primos, por mi tía Ale, por mi tío Bobby y mi tío Chulo
y Dios lo bendiga. Buenas tardes o noches. Yo le doy gracias a Dios porque ha mantenido con bien a todos mis abuelitos. También le doy gracias que en los días difíciles Él me ha apoyado y me ha ayudado a serle fiel. Y en los días que me caigo, Él me levanta siempre. Es como mi aliado en días de angustia y mi amigo. Gracias. Buenas tardes. Es un honor para mí estar aquí con ustedes, agradeciendo todas las bendiciones que Dios nos ha dado en todo este año. Mi nombre es Maritza Guadalupe Cedillo Hernández y soy de Nuevo Laredo. El día de hoy yo quiero agradecer por la salud de mi tío Juan Carlos, Abigail e Isabel y Miguel, que fueron víctimas de COVID y estuvieron unos días en cama. Pero Dios en su infinita misericordia los levantó y ahora están sanos. Mi tía Isabel y Miguel están muy contentos porque están esperando un nuevo bebé. También quiero agradecer por la salud de mi hermano, de mi papá, que estuvieron enfermos, en cama también, y ahora ambos están felices, sanos y trabajando. También quiero agradecer por mi mamá, que perdió el trabajo, pero afortunadamente le están llegando trabajo desde casa. También por la salud de mis abuelitos, parte materno y paterno, y a mis abuelitos, papá Ico y mamá Concha, que aunque han estado un poco enfermos, con malestares, siempre nos han querido mucho y los hemos querido mucho. Aunque estamos desde lejos, pero aquí nos seguimos comunicando y abrazándonos desde lejos. También quiero agradecer a mi equipo verde, a mis compañeros del catecismo, que hemos aprendido mucho y convivido. También quiero agradecer por los miembros de la Iglesia Betel, que nos han enseñado mucho y que nos han enseñado a mí y mis compañeros que la gloria de Dios es infinita y que ninguna pandemia nos va a quitar la fe. Muchas gracias, eso es todo por ahora. Adiós. Hola, Dios los bendiga. Quiero agradecerle a Dios porque me ha cuidado a mí y a mi familia y estamos con bien. El día de hoy doy gracias porque en todo el transcurso de la cuarentena Dios me ha permitido tener un buen estudio y buenas calificaciones. Y también porque a toda mi familia, inclusive a mis abuelitas, las ha protegido de este virus y las ha mantenido con salud. Gracias. Repitamos juntos los dos últimos versículos. Examíname, oh Dios, y conoce mi corazón. Pruébame y conoce mis pensamientos. Y ve si hay en mí camino de perversidad, y guíame en el camino eterno. Qué hermoso que nuestro corazón busque y desee seguir el camino de nuestro Dios. ¿Sabes? Hoy en día es muy común que la gente dude de Dios. Y no solo la que no le conoce, también nosotros mismos que estamos en su camino, llegamos a dudar cuando estamos en problemas. ¿Cuántas veces hemos escuchado que sustentó a Elías en el desierto y que mandó fuego del cielo contestando su oración? Entonces, ¿por qué? ¿Por qué permite problemas en mi familia? Que mi papá se quede sin trabajo, que no alcance el dinero. ¿Por qué no contesta mi oración? ¿Dónde está el Dios de Elías? Durante este año hemos pasado situaciones difíciles y gracias damos a Dios porque Él nos ha sostenido y ayudado. Sé que no es fácil de entender, pero Dios siempre tiene un propósito en nuestras vidas. Elías siempre confió en que Dios tenía un plan muy especial en su vida. Por eso, Elías fue un héroe valiente y obediente porque tenía la mirada en Dios. Hoy, Dios sigue buscando valientes como Elías. Valientes que estén dispuestos a confiar en Él, a obedecer su palabra. Valientes dispuestos a seguir a Jesús. Como costillas que no
soy Caleb, que confiaron todo siempre en las manos de Dios. Valiente como un Zaqueo que aceptó a Jesús. Valiente como ellos seré, no tendré miedo y a Jesús jamás negaré. No, Dios está buscando valientes. ¿Dónde están los valientes? Dios está buscando valientes. ¿Dónde están los valientes? Valientes para decirle sí a lo bueno, valientes para seguir a Cristo, valiente yo soy. Dios está buscando valientes. ¿Dónde están los valientes? Dios está buscando valientes. ¿Dónde están los valientes? Valientes para decirle sí a lo bueno, valientes para seguir a Cristo, valiente yo soy. Valiente yo soy. Hola, soy Marian. Quiero dar gracias a Dios por mi abuelita Leti, porque Dios le ha cuidado de sus enfermedades. Y por mi abuelito John, porque los amamos. Hola, yo soy Karen. Vivo en Abeladero y hoy le quiero dar gracias a Dios por un día más de vida, porque mis abuelitos están bien, porque no nos hemos enfermado y porque mi mamá Concha y mi papá Ico están bien, y por mi tío Carlos y mi tía Abby que están bien en las casas, por todos mis tíos que están allá. Hola, soy Sabdi Garina Mancilla Santos y hoy quiero dar gracias a Dios porque me ha mantenido a mí con salud, que ha mantenido a mis padres juntos conmigo y que me han atendido. Le doy gracias porque el pastor está con bien y que lo siga cuidando y dándole fuerzas y sabiduría, y que enseñe más a los hermanos y que los hermanos estén bien, que estén protegidos y que tengan salud. También por las maestras, y les doy gracias por toda la atención que nos dan y por todo el apoyo. También le doy gracias que mi tío puede estar atendiendo a la iglesia y que siga así, y que Dios le dé fuerzas y sabiduría a mi tío Oscarín y que todo esté bien. Gracias por todo lo que nos has dado, por la salud, y que Él nos siga protegiendo el siguiente año y los siguientes años por la vida. Y también pido por los niños que están enfermos, adultos y abuelos, que los sane y los proteja con sus familias, y que pasemos esta Navidad feliz. Amén. En el año de la muerte estoy vivo. En el año de la enfermedad estoy sano. En el año de la escasez he sido bendecido con pan en mi mesa. En el año de la caída estoy de pie. En el año del temor estoy confiado. En el año de los desastres estoy seguro. Este ha sido un gran año porque tengo un gran Dios. Buenas noches. Yo voy a dar mi acción de gracias. Yo le doy gracias a Dios por mantenerme con bien a mí y a mi familia y por cuidarnos por todo lo que hemos pasado. Dios les bendiga. Durante este año hemos aprendido sobre héroes que se mantuvieron firmes a pesar de los problemas, soportaron burlas, maltratos, incluso prefirieron dar sus vidas antes que hacer algo que ofendiera a Dios. ¿Te has preguntado de dónde obtuvieron esas fuerzas?
¿Cómo pudieron ser tan valientes? ¿Cómo sabían que Dios les ayudaría en todo y que todo les saldría bien? Salmo 121. Alzaré mis ojos al monte. ¿De dónde vendrá mi socorro? Mi socorro viene de Jehová, que hizo los cielos y la tierra. No dará tu pie al resbaladero, ni se dormirá el que te guarda. He aquí no se adormecerá, ni dormirá el que guarda a Israel. Jehová es tu guardador. Jehová es tu sombra a tu mano derecha. El sol no te fatigará de día, ni la luna de noche. Jehová te guardará de todo mal, Él guardará tu alma. Jehová guardará tu salida y tu entrada, desde ahora y para siempre. Salmo 121, 8. Quiero dar gracias a Dios por la salud de tía Pame y de toda nuestra familia. Adiós. Yo le doy gracias a Dios porque hemos llegado hasta aquí, porque ha bendecido a mi papá en el trabajo y porque mi abuelita ya se está curando, gracias a Dios, y porque tengo un perrito y tengo a mi familia. Gracias. Hola, soy Mariel y quiero dar gracias por mi abuelita Lupita que se operó del ojo, de los dos ojos, acá en Monterrey, y porque están bien. Y por mi abuelito Miguel, que los amamos mucho. Quiero darle gracias a Dios porque me ha cuidado a mí y a mi familia todo este año. Gracias porque mi familia no se ha enfermado de coronavirus y porque voy a poder ir a Poza Rica a ver a mi familia. Yo doy gracias a Dios porque nos ha cuidado y nos ha bendecido y porque le ha dado salud a mi familia. Que Dios los bendiga. Buenas noches, hoy yo doy gracias a Dios por este bonito día y porque este año ha cambiado mucho y ha protegido a mi familia y a mí. Que Dios los bendiga. Le doy gracias a Dios porque me ha mantenido con buena salud y ha permitido que mi mamá y mi papá tengan un trabajo y los cuide. Mi acción de gracias es porque mi mamá se enfermó y Dios estuvo con ella en todo momento y se recuperó. Gracias porque a mi hermana y mis abuelitos y a mí no nos ha dado COVID. Y doy gracias por mis familiares que se recuperaron. Agradezco a Dios porque me permitió tener a mi tío un tiempo, compartir momentos bonitos con él. Mi tío murió, pero sé que aceptó a Cristo en su corazón. Nunca se apartará de tu boca este libro de la ley, sino que de día y de noche meditarás en él. Nunca se apartará de tu boca este libro de la ley, sino que de día y de noche meditarás en él, para que guardes y hagas conforme a todo lo que en él está escrito, porque entonces harás prosperar tu camino
Como puedes ver, todos ellos fueron fortalecidos por Dios. Conocían sus promesas, meditaban en su palabra, día y noche. La guardaban y lo más importante, lo hacían. Obedecían cada palabra que Dios les indicó. ¿Dónde están los valientes? ¿No te gustaría ser uno de ellos? ¿Y qué debemos hacer? Primero, debes esforzarte por leer y aprender de la palabra de Dios. Debes poner mucha atención a sus promesas, pero sobre todo a sus mandatos. Después, debemos esforzarnos por obedecer cada instrucción que Dios nos da a través de su palabra. Te invito a ponerte de rodillas para ir a Dios en oración. Dios grande y todopoderoso, te pedimos que nos ayudes a esforzarnos para cumplir tu voluntad. Danos un corazón como el de David, valiente para enfrentar a cualquier gigante. Un corazón como el de Daniel y sus amigos, que busque agradarte sin importar las consecuencias. Un corazón como el de José, temeroso de hacer solo lo que a ti te agrada. Sobre todo, ayúdanos a seguir los pasos de tu Hijo Jesús. En el nombre de nuestro Señor y Salvador Jesucristo te lo pedimos. Amén. Grande es nuestro Dios y digno de suprema alabanza. Alabemos a nuestro Dios Todopoderoso. Eres tú, mi Jesús, el único motivo para vivir. Eres tú, mi Señor, la única verdad está en ti, eres mi luz.
acción de gracias más que les queremos compartir es que nuestro amoroso Dios les permitió cumplir año a 3 niños, a Catherine, Gabriel y David. Entonemos un canto especial para ellos agradeciendo a nuestro Dios. Un feliz cumpleaños Cristo te dará, todos te deseamos la felicidad y rogamos todos por un día feliz, que Dios te bendiga ahora y siempre, amén. Un feliz cumpleaños Cristo te dará, todos te deseamos la felicidad y rogamos todos por un día feliz, que Dios te bendiga ahora y siempre, amén. Que Dios te bendiga ahora y siempre, amén. Les invito a hacer una oración. Señor Dios, te agradecemos por la vida de estos 3 niños, Padre. Te agradecemos porque tú los has mantenido hasta este momento con salud. Te damos gracias por su vida, Señor, y te pedimos que tú los sigas cuidando y guiando como hasta este momento. Te pedimos por sus padres, que tú les des sabiduría, que tú los bendigas, Señor, y que los sigan guiando por tu camino. Guárdalos, cuídalos, Señor, y te agradecemos por sus vidas. En el nombre de Cristo Jesús, amén. Los maestros estamos muy agradecidos porque este año ha pasado volando y Dios, en su infinita bondad, nos ha bendecido de muchas formas. Por ello, queremos darle la honra y gloria a Él a través de este canto. Esa luz que brilla en el cielo es aquel que nos guiará al lugar donde ha nacido el que reinará. Vayamos y adoremos con júbilo y encontremos al gran Redentor. Celebraremos con gozo
celebraremos con gozo, que se oiga en toda la tierra. Ha nacido Jesús, ha llegado la luz, es Navidad, su estrella hemos visto brillar. Ella nos guiará hasta donde Él está. Celebraremos con gozo, que se oiga en toda la tierra. Ha nacido Jesús, ha llegado la luz, es Navidad, su estrella hemos visto brillar. Ella nos guiará hasta donde Él está, y postrados adoraremos y traeremos lo mejor para el Rey. Es Navidad. Venid, aclamemos alegremente a Jehová, cantemos con júbilo a la roca de nuestra salvación. Lleguemos ante su presencia con alabanza, aclamémosle con cánticos. Porque Jehová es Dios grande y Rey grande sobre todos los dioses. Porque en su mano están las profundidades de la tierra, y las alturas de los montes son suyas. Suyo también el mar, pues Él lo hizo, y sus manos formaron la tierra seca. Venid y adoremos, y postrémonos, arrodillémonos delante de Jehová, nuestro Hacedor. Cantad alegres a Dios, habitantes de toda la tierra. Servid a Jehová con alegría, venid ante su presencia con regocijo. Reconoced que Jehová es Dios. Él nos hizo y no nosotros a nosotros mismos. Pueblo suyo somos y ovejas de su prado. Entrad por sus puertas con acción de gracias, por sus atrios con alabanza. Alabad, bendecid su nombre. Porque Jehová es bueno, para siempre su misericordia, y su verdad por todas las generaciones. Alabad a Dios en su santuario, alabadle en la magnificencia de su firmamento. Alabadle por sus proezas, alabadle conforme a la muchedumbre de su grandeza. Alabadle a son de bocina, alabadle con salterio y arpa. Alabadle con pandero y danza, alabadle con cuerdas y flautas. Alabadle con címbalos resonantes, alabadle con címbalos de júbilo. Todo lo que respira, alabe a Jehová. Aleluya. El Señor ha sido nuestra roca, nuestro Ebenezer, y hasta aquí nos ayudó Jehová. ¿Sabes? Ebenezer significa piedra de ayuda. Te invitamos a que escribas sobre una piedra el nombre de Ebenezer. Reúnete con tu familia y tómense una fotografía sosteniéndola. Comparte este momento con nosotros. Después, colóquenla en un lugar de su casa para que recuerden que hasta aquí los ayudó Jehová.